a'r hael. Aeth y gwynt a'r hael yn tro I gweryla. Pa un ohonynt I llai oedd y cryfa? Fi yw'r cryfa. Meddai'r gwynt yn egniol. Cawn weld, cawn weld. Efer hael yn dra siriol. Gwelsan tenwr ar ei daith yn helbulus, a'i got amdano. Yw'n gynnes a thrwchus. A, dyna'r prawf. Meddai'r ddau gan gytuno. Yr un a dim ei got oddi amdano. Hwnnw fydd gryfa. Efer gwynt yn ffyddiog. Hwnnw fydd gryfa. Efer hael yn serchog. Rhithrodd y gwynt yn fwy ffyrnig nag arfer. Chwythodd a chwythodd. Ond I gyd yn ofer. Mi wnaeth yr hen ŵr ond dal I ymwybro a thynnu ei got yn dynach amdano. Ond yna, gwenodd yr hael ar ei orau, gan alw pob peth I ddawns ei belydrau. Mae'n twymo nawr. Meddai'r gŵr ar y ddaear, a thynnodd ei got I fod yn